Azul fell-awen, ansuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-agi ad ssewweɣ les moules, ad wen-d-iniɣ isufar. Ad teḥwiǧem 900 grammes les moules, snat n ṭumaṭacin ad tgezmem en petits morceaux, tibṣelt en petits morceaux, ifelfel azeggaɣ, cwiṭ n lkemmun, lemleḥ, ifelfel aberkan, zzit uzemmur, yakk lkesber, yakk d lmeɛdnus, cwiṭ cwiṭ sya, cwiṭ sya, yakk rebɛa teflusin n ticcert. Les moules-agi, nekk aql-i ruḥeɣ ssardeɣ-ten, ufiɣ-ten zeddigit. Ma ad ten-tessirdem, ad tili daki yiwet n ccɣel n teḥcict. Akka ilaq ad s-tekksemt daki, bac mbeɛd ad tessirdem mliḥ, ur s-ǧǧaǧam ara, des fois teddun des champignons sufella les moules. Mais il faut bien laver, tekksem yakk winna, u ad teǧǧem di tseksut ad yuddum. Tura ad nuɣal s asewwi. Ad tuqmem zzit uzemmur ɣer tkasrunt. Tessernum tibṣelt. Ad teqlim. Ad tessernum ticcert. Ad teqlim. Teǧǧem ad yeqli. Ad tuqmem mliḥ. Ifelfel aberkan. Ifelfel azeggaɣ. Cwiṭ n lkemmun. Syin cwiṭ ifelfel aberkan. Ad txelḍem. Ad s-ternum ṭumaṭic, ad teqlim. Snat tḥebbuyin-nni i gezmeɣ. Ad teǧǧem ad teww ṭumaṭic d lɛaqaqert, lebṣel-nni d ticcert. Ad as-ternuḍ leḥcic-nni, ad yeww deg-s, ad tuqmeḍ nnefs. Ad yeww deg-s nnefs, ad teǧǧeḍ arma yewwa. Ad t-nernu sufella kan. Mi twalaḍ yewwa cwiṭ lebṣel d ṭumaṭic, akka, ad tesmireḍ lkas n waman n ccerba. Ternuḍ ad tesmireḍ les moules. Les moules ad ilin uddamen. Ur mliḥ, uddamen. Ad tɣummeḍ tura. Ad ten-teǧǧeḍ akkaki ssaɛa ad tewwan. Si tikkelt ar tayeḍ ad ten-tberneḍ. Iwakken ad wwen mliḥ, win ukessar ad yali d asawen, win usawen ad iṣubb d akessar, ad ten-terwiḍ. Voilà. Aql-i berneɣ-ten cwiṭ. Ma ad ten-tbernem akkaki, ma ad ten-twalim llin. Ad ten-twaliḍ ma sriḥen la chaleur ad tellin. Aṭas i wen-iqqaren ma llint, ça veut dire wwant. Ça non. Ma llint akkaki, après un quart d'heure, 20 minutes, ad ten-twaliḍ llint. Parce que akka, ilaq ad tent-teǧǧem daɣen ad rnunt, ad wwent bac zdaxel ma truḥeḍ ad tekkseḍ aksum-nni-s, ad d-ittaci facilement. Ilaq ad sen-ternum tiwwit. Akka kan ma 1 heure. Voilà. Tura mi tɛedda ssaɛa fell-asen, ad ten-kkseɣ-ten-id wwan, smareɣ-ten-id ar tqedduḥt. Aṭas ad tafem ttwakksen-d seg ajeɣlal-agi-nsen. Ata, nekk kkseɣ-ten-id, ɣlin-d yakk tellement wwan. Voilà, ad sen-tzuzreḍ cwiṭ n leḥcic. Atan ma teɛǧeb-ikent la vidéo, qqimemt-iyi j'aime, abonnimt s Aniwel n Sisi. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.